Sagadi nwng tini Champa thanao phaimani karon tamungwi phaikha, nwng tamungwi missing diary khlai nakha nini bihikni mungwi? Abo missing diary khaima karon hwnkhe 14 tarik, bisoni din. Hwnkhe ani ma bo taklai thwimani bisot charimani ma khlai rilaikha. Nogo no tongo aphuru. Ere pore khe sarigo khai koto mai khlai rikhe nwnglai chalai wngo. Hwnkhe ang bo nwng tongo. Plus bo aphuru khe nwngya. Agi bo bisi nwngthaiya. Khopsa khopsa rok nwngo. Hwnkhe ere pore khe bo bokhorok sajago hinwi bithi nahana hinwi sao. Hwnkhe bithi nahana hinwi sakha hwnkhe to thiyasa bithi nai phede bisi chaliya ba. Hwnkhe thangkha, thangmani pore hwnkhe adha ghonta rok wngkhana phone khainaimani switch off. Hwnkhe teisa call khaikha switch off. Tin char bar call khaikha switch off, switch off tongna kokya. Dibor no hoite se phone charge khaijak full, gotike switch off wngna ba. Er pore khe ang nainai gana songwi bazar rogo bo nugo, kuai chai tongma rok nukgo. Hwnkhe ani tei masa tongo ani dol Damoti, bono kuai chari rohor hwnkhe bini dara ni bo chini tongo Asis ni bihik, bobo nukha kuai chai thangmani. Aboni pore khe borokno sakho rang 500 rang uthuknai hinwi. Borok sakha pho, asa sanja da rang 500 uthukna tong, nogo se nini bwkrajwkni ma khlai ri tongwi. Adirok sakha to 500 rang nangpho uthukna hinta. Hwnkhe aro boni pore khe borok bai malaikha, malailiya, er pore khe ang call khai horkha Dasis songno, borok mela thalaina kok. Thalaimani pore khe, er pore khe chini borokno nukha, kisa kuai chai thangkha, er pore ang khama digini thango hinwi sao. Tak hostel iko agi stand kwcham digi ta. Hwnkhe er pore khai, aboni pore khai naitugma naitugma manliya. Hwnkhe er pore khai onek naitugkha, naitugma naitugma maya hwnkhe nogo phaikha ang. Er pore ayang janokha. Janokmani pore khe er pore khe kunu phone switch off mang ekdom uanakha. Er pore khe phan phailiya, man manliya, switch off wngkha ba tei tamo khaina ba, nogo ma phaisinai bwle. Aboni pore khai ang uana chinta mang hosa thuliya. Er pore khai phungni inti aichuk 4ta, 4:49 o ano call khai rw ani wife ta. Hwnkhe bo sao ang Bangalore sokpaikha, nwng ta naitukdi, atirok sata. Bangalore sabai thango hwn nwng saimankha? Bangalore sabai thangkha bolte je aini bo call khainaimani switch off, yang bo switch off. Hwnkhe aborok kisa his wng thangkha ani ta. Ayang bo switch off, yang bo switch off. Hwnkhe tabuk nini bihik nono yakarwino kubuni chwla bai thangkha hinwi nwng uansukha? Uansukha. Hwnkhe tabuk nini bihik no nwng bobo hai khe manani muchung? Bobo hai khe mana muchung plus je ani je Tiprasa takhuk rokno je Bangalore tong tongnai ani takhuk Tiprasa, Bangalore Tiprasa team rokno koiro. Borok jephuru phano thangkha hwnkhe ang mobile number rinai, photo click rohornai, chwlani bo rohornai, bwrwini bo rohornai, chwlani khe to hoite wngo kwrwi photo sobi kaham khe maya, bini document rok tongo ani yago agini hoiteno, hwnkhe sinima bo tongo, kumui no kwlaio. Garang bisingo miya phaikha je bini nokni family ni borok rok ani nogo 20-25 jona rok ano swng phaikha, nwng agini hoite agi wngkha da man, dis da man, wngkha man. Bwsaini sikango borok ang wntwi wngo, wntwi sogo, bahai khe sana ba. Nijini bwsaini gana khe to bo kaham khe tongnai bwle. Gare pore khai agi kisa borok kok banglai kha pho, walai kha pho, aphra chini borok rok paikha omok somo. Ang o somoi khe ang proof maya hwnkhe ba ang bwdwi khe ba ani bihik no bo majra rimani ba. Hwnkhe nini bihik je nokni ongkhor thangphuru nokni rang puisa rok twlang da thang? Rang puisa bolte rang khai tongo account o. Bwswk rok twlangjakna? Prai 21, 22 rok. 22,000. Hwnkhe abo to bo withdraw khaikha hwnkhe anoro SMS phaio, tabuk withdraw khaiya kho rang no khai. Hwnkhe anoro SMS phai ta withdraw khaikha. Je Bangalore Tiprasa team ang je koihoro norokno je jaga o mangnwi je jaga phano thangtung romwi tonidi, aphuru ano sahordi. Nini mobile number khai? Ani mobile number 9233626243. Hwnkhe tei kaisa number hwnkhe 6009793325. Nini nok hwnkhe boro? Ani kami hwnkhe Tulaisikor, Tulaisikor Ramdevan Chukpara. Hwnkhe nini bihikni para hwnkhe? Ani bihikni para hwnkhe Bisram Sipai Munda Busti. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Soranjoy Debbarma. Nini bihikni khe? Si Bhogopati Debbarma. Hwnkhe nwng tabuk nini bihikno je nugwi tongnai, hwnkhe tabuk nwng mana muchungo tai lukurokno koyo, nini kokdugo sahana bagwi. Ani je jaga ani family ni je nuk tongnairok, je nugwi tongnairok mo channel no naiwi, je kheno ani kokduk number o phone khairwi sabaijadi, borokno kisa romwi phano tonijadi. Erpore kokduk ni pore ang tam khaino khaiya, ang norok bai kwrwngnai. Sakade kaka, nini je sajwk kwmawi thangmani, tamo wngwi kwmakha ba bo din kwma? Ano sajwk ang khai to Poschim Rajnagar, hwnkhe ang tak tongma khai Munda Bosti para do. Hidi ang sajwk no to kai rohka. Kai rohka hinkhe to borok walai bulai toklai bo kwrwi. Tar mane hinkhe o ang chamaijwk chamai thwibaikha. Buisor maikhlai bo rwlaio. Hinkhe ang bo ani yango sala thwijak, buisor maikhlai rimani, bo nimontron khaikha ang thangmaliya. Hinkhe bo buisor maikhlai rilai chalaio nunglaio koto kisu, takhuk bukhuk kurum kuthum khlai. Hinkhe aron bisingo bithi paina hi ongkhor thangmani, bokhorok sao hi bithi paina hi ongkhor thangmani tei nogo kiphil phailiya. Nini sajwk? Ani bwsajwk. Hinkhe chwla bai thangkha, bwrwi bai thangkha, buptwi bo obosthai thangkha ang bo saimaliya. Hinkhe ang nok bo hachal bwlwi. Hinkhe gana hinkhe le kok bo ang tei kisa cherwi borok bwtwi tamo aswk bisoi ang naiman khamu. Hinkhe tar mane thangkha, thangkha to thangkha, thangkha thik. Haiphano bini bwsa bwtwini jala jontronai ang tabuk ani bwsajwkno khai to iko ani chamri sano bo sungjak. Hinkhe jo amtwi to gilaman thanai tongo, hinkhe o cherairokni bagwi khairima singsani bagwi bok bo iko rutuknani prostuti, hinkhe ano bo swngkha baba tam khainani media saraknai rutuk tumnai, hinkhe rutuk tukha hinkhe nok kaham kwrwng khai nogo tonglaina da, hinkhe tonina da, hinkhe toninani. Hinkhe ang bo saka, hinkhe tonina hinkhe ba, rutuk nahardi, toniliya hinkhe bo ta rutuk sidi, bo jekha ba ang bwsajwk liya, ongkhor thangkha, thwiban thang situn hinwi ang bwsa marino kok thaisa ma saka. Hinkhe tabuk je somaj dopha o mo hai je khalai bilai wngmano kwma laimani no tei nwng kaisa okora wngwi tamo sanai kaka? O, kaka, abo mo khalai bilai tongmo thwiban thang situn hinwi ang bwsa marino kok thaisa ma saka. Hinkhe tabuk je somaj dopha o mo hai je khalai bilai wngmano kwma laimani no tei nwng kaisa okora wngwi tamo sanai kaka? O, kaka, abo mo khalai bilai tongmo ekta ruk. Asta sara prithibi Bharat, Bharat biswano obo hai wngwi tei kaisani bihik bai bo tei kaisani bwsai thangkha, tei kaisani bihik bai bo tei kaisani bwsai thangkha. Taile jodi phirogwi phainai khe to phaisinai, phailiya khe to tei phailiya, mo to ruk khai sitrano. Sanghatik chaya. Tabuk joto nini bwsajwkno thwi thangkha da hin khna, naki ba chwla bai thango hin da khna, naki ba nokni ongkhorwi kubuni jagao samung tang tongo hin da khna, tamrok khna kha? Thwi thangkha hinwi khnaya. Hinkhe tabuk o dare pase tongnairok bo kisa bongthani aswk process, bisarito babe khobor tongmaya kho, mayani bisingtwi hinkhe aro je kwmajaknai, bwsai kwmajaknai bwrwirok bo bong nogo, bongni nukhungo phai thang paimani kok. Hinkhe abo bai da thangkha, abo bai bo thangkha, jeti kwrwi kha, bini bo kwrwi kha, hinkhe ani bwsajwk bo kwrwi kha, hinkhe obo hai obosta ta. Nini mung hai tamo kaka? Ani mung khai Suran Kumar. Para hinkhe? Para Munda Bosti. Oh, Poschim Rajnagar. Hinkhe nini bwsajwkni mung khai? Bhogopati. Oh, Debbarma. Debbarma. Do. Hinkhe norok thana rogo misindari de khlai kha? Thana o miya chwlasa bai thanglai phai kha. Hinkhe thana FIR khainani hinkhe thanani wngorok saka. Hinkhe nokni photo rok akorok tubdi. Erpore hinkhe chinta dhara khlai laino a kok ta. Hinkhe tini teisa thangwi 10ta ba 11 digi thangma lainang kok. Thana o? Thana o, thana rok sahal ta. Bo thana o rikha norok abo? Ari ko chini Champua PS ta. Oh, do.